Sanjeipung kiti, Moirang kiti, tua amaho themmo eichansah nom jeh uva, Moirang Treaty min jong chu, Kuki hon lengpa koma meipum athum nau, Kamhang te douna dinga meipum athum nau ahi ti. Kamhang te toh kidou lou ahi. Hiche Bible base bol dinga kaga sei, hetmil khat aumin. Joshua bung 9 chu ve le hen. Joshua bung 9 chu ve le hen. Israel ten Amalekite te toh treaty abol u. Amaho chu gamla tah a kona hung dan a kibol uva, Israel te chu hung jou le bol uva. Kachang a jong amon jeng tai, ap jeng tai tia, ahung bol a Israel ten, amaho chu kidou lou dinga treaty neipi u le. Vaikon a naija um ti hung hetdoh u. Ahivanga la, Pathen a kitep masatah, tha lou in. Ale, vaikon a Saul kiti pan, Judah phung ngainatna jal a, amaho pu chu phatpi aga tha ahile, David leng ahung pan phat na, aleng lam sunga kum 3 jen kel um a, ipi thu ta lam tile, Saul kiti pa, itibanga keima mina mi toh nakicham na, ani lou e ti he.